Dal sigûr cjalant Maman si pues imparâ il furlan. Tant plui biel al è imparâ se par fâlu si pues zuiâ. L'argoment di vuê al è La lezion di vuê si intitule Lis doplis. Lu savêso che par furlan no esistin lis doplis? L'uniche consonante che e pues jessi dople e je la letare S e, ma dome in cierts câs, ancje la letare N. Esemplis pe letare S. Pessût. Passin. Bussadis. Dôs fassis rossis. Tal câs de letare N, innomenât e inniò, che al vûl dî in nissun lûc. A proposit des peraulis cu lis S doplis, lu saveviso che no si dîs tartarughe, ma copasse, e che no si dîs baratul, ma ben bussulot? No? Cumò lu savês.